بسم الله الرحمن الرحيم. قال سيدنا الإمام العارف بالله الحبيب علي بن محمد بن حسين بن عبد الله الحبشي ليلة 19 من رمضان، ليلة ختم الرياض. قال رضي الله عنه: الليلة 19 من رمضان عبرت علينا وتصفر في الغفلة، أما أهل اليقظة ظفروا بخير هذا الشهر وأسراره يستمترون الجود الإلهي في كل دقيقة. الله يجعلني وإياكم من الفائزين بخيرات هذا الشهر وتنزلاته وأسراره. الله يرزقنا الظفر بليلة القدر. اغتنموا ما بقي من أعماركم، شو أنا نصيح، والله إني نصيح لكم وشفيق على نفسي وعليكم من النار. الله يجعل هذه الليلة من أسعد الليالي علي وعليكم. إذا حضرتم مجالس الذكر احضروها بقلوب واعية وآذان سامعة. في مجالس الذكر إلى ضيافة من الحق جل وعلا. ذكر المذكر وعظ الواعظ نصح الناصح. من وجد التذكرة سبيلا إلى قلبه يا بخته ويا سعادته. من ضرب على قلبه الله يكفيه شر الحجاب. يا كم سمعنا من المواعظ ويا كم سمعنا من النصائح. يكفينا كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يكفي اللبيب كتاب الله موعظة كما أتى في حديث سيد الحسني. نعم. Ini malam 19. Malam 19 itu malam khatam di Masjid Al-Habib Ali. Malam khatam di Masjid Riyadh, Masjidnya Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi di Sewun sana. Alhamdulillah, pas ini malam. Di Indonesia juga malam 19 itu cucunya Habib Ali Habsyi bikin di Solo. Anaknya Al-Habib Ali, Al-Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi bikin di Solo. Malam 19, persis seperti di Sewun. Itu bikin di Solo malam 19 hatam dan malam 29. Di Sewun juga 19 sama 29. Kalau di Jakarta tempatnya Al-Habib Abdullah bin Salim Al-Attas malam 19. Masya Allah. Alhamdulillah. Insya Allah kita kebagian. Apa yang diturunkan kita kebagian, kita dapat juga. Sebab al-mar'u min haitsu qalbih la min haitsu jismih. Orang dilihat dari hatinya di mana, bukan dilihat dari jasadnya di mana. Ini 19 malam kita lalui, tapi jangan kita lalui 19 malam dalam ghaflah, dalam lalai dari Allah Subhanahu wa taala. Ini orang-orang yang sadar, mereka di malam-malam yang macam begini mendapatkan keberkahannya, asrarnya, rahasianya, tiap saat, tiap detik mereka dapat, tiap menit. Mudah-mudahan kita dijadikan sebagai orang yang beruntung dengan kebaikan yang Allah Ta'ala tuangkan di bulan yang mulia ini, di bulan Ramadan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebagian insyaAllah malam Lailatul Qadar. Habib Ali bilang, ini saya tulus nasihatin kalian, saya sayang sama kalian, saya pengen kalian selamat dari neraka. Ayo ambil kesempatan dari malam-malam yang penuh berkah ini, minta kepada Allah. Kalau dengar nasihat, ya dengar dengan hati yang siap buat menerimanya, dengan telinga yang siap untuk mengamalkannya. Itu majlis zikir itu jamuan dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika ada penasehat yang menasehati kita, penceramah yang ceramahin kita, ya, yang mengajak kita kepada Allah taala, mengingatkan kita kepada Allah taala. Beruntung orang yang ada jalan menuju hatinya. Nasihat tuh menemukan jalan untuk sampai ke hatinya tuh orang. Tapi yang kesian tuh kalau nggak ada jalan menuju hatinya, nasihat tidak menemukan jalan menuju hati orang tersebut. Kenapa? Dia yang ngunci diri sendiri, nggak mau dengar, nggak mau nerima, nganggap diri lebih baik daripada orang lain. Kita berapa banyak dengerin nasihat, berapa banyak dengerin ceramah, Al-Quran, Sunnah Nabi Muhammad, cukup buat kita sekalian. Yakfil labiba kitabullah mau'izatan kama ata fi hadits Sayyidil Hasani. Hikmah dari Allah Subhanahu wa taala itu berkaitan dengan semua makhluk. Hikmahnya Allah. Khalaqal khalqa
lihikmah wa tawa 'alaiha ilmah. Hikmah dari Allah berkaitan dengan semua makhluk, baik yang taat maupun yang maksiat, yang beruntung maupun yang sial. Mereka semuanya punya hubungan, punya kaitan sama Allah. Di situ ada perannya Allah Ta'ala. Baik orang yang beruntung ataupun orang yang sial. Calon penghuni sorga ataupun calon penghuni neraka. Yang taat maupun yang maksiat. Yang jauh ataupun yang dekat. Yang alim ataupun yang jahil. Yang mencari ataupun yang berpaling. Semuanya itu hikmahnya Allah bermain pada semuanya. Hikmahnya Allah mengalir pada mereka semuanya. Mereka ada yang diperlakukan berada di dalam lingkaran keadilannya Allah. Dijadikan di dunia mereka punya prinsip, punya ajaran, punya konsep, punya tujuan yang dijadikan itu bagaikan agama bagi mereka. Dan di akhirat juga mereka punya tempat yang bakalan mereka huni di sana. Ada lagi sebagian orang diperlakukan berada di dalam lingkaran anugerahnya Allah. Dan Allah Ta'ala jadikan buat mereka agama. Mereka pakai, mereka jalanin begitu. Daripada prinsip-prinsip agama ini. Dan di akhirat disiapkan oleh Allah Ta'ala tempat tinggal yang bakalan mereka huni. Oh, kita sekarang di dunia, di mana? Ntar di akhirat di situ. Barang siapa yang di dunia berada di dalam lingkaran adilnya Allah dan berada di dalam lingkaran, di dalam ajaran yang bertentangan dengan ajarannya Allah, itu yang dia pakai, itu yang dia sembah, itu yang dia anut. Nah itu urutannya di akhirat nanti udah ada rumah yang siap menampung, namanya nerakanya Allah, waliyadzubillah. Tapi barang siapa yang di dunia berada di dalam lingkaran anugerahnya Allah. Kemudian mereka menjalankan agamanya Allah. Yang Allah Ta'ala ridhai, satu-satunya agama untuk kita. Dan di akhirat nanti disiapkan tempat yang akan dihuni. Namanya surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Bahwa kita di dunia ditempatkan di dalam lingkaran anugerahnya Allah. Di dalam majelis zikir, majelis kebaikan. Wah, insyaallah di hari kiamat Allah Ta'ala tempuhkan kita ke dalam surganya Allah Ta'ala. Harapan kita hari kiamat Allah Ta'ala tempuhkan kita di dalam lingkaran orang-orang yang mendapatkan anugerah. Di dunia bersama orang yang dapat anugerah, lingkaran orang yang dapat anugerah. Di akhirat bersama lingkaran orang yang dapat anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo kenali haknya Allah yang maha dermawan. Berapa banyak Allah Ta'ala bentangkan nikmat kepada kita. Allah Ta'ala adakan kita di muka bumi. Allah Ta'ala berikan kita hidayat, dikasih kita nikmat yang paling besar, nikmat Islam. Itu nikmat yang terbesar yang enggak bisa kita hitung besarnya itu. Itu seandainya di dalam rangka bersyukur atas nikmat Islam, kita duduk, kita bersujud di atas bara api, kita masih belum bisa menjalankan 1% daripada kewajiban syukur kita atas nikmat tersebut. Alhamdulillah kita juga diberikan nikmat yang istimewa, yang paling gede, menjadi bagian umatnya Nabi Muhammad SAW. Nabi yang paling mulia, makhluk yang paling agung. Enggak ada makhluk yang lebih mulia melebihi Nabi Muhammad. Enggak ada yang lebih dicintai oleh Allah melebihi Nabi Muhammad. Wala nabi, wala rasul ataupun malaikat, enggak ada yang bisa mendekati magamnya Nabi Muhammad di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Allah Ta'ala pilihkan kita berjodoh dengan Nabi Muhammad, dan Nabi berjodoh sama kita. Kita berjodoh jadi umatnya Nabi. Nabi berjodoh jadi nabinya kita. Alhamdulillah, nikmat dari Allah Ta'ala. Ini jangan kita kabur daripada nikmat yang besar ini. Jangan kita durhaka kepada nikmat yang besar ini dengan kita memutus hubungan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan berpaling dari Allah. Jangan berpaling dari nabinya. Ini kebaikan semua terpadukan di dalam peneladanan terhadap Nabi Muhammad. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kalau kalian cinta kepada Allah maka ikuti aku. Ikuti Rasulullah, yuhibbukumullah, yaghfir lakum dzunubakum. Allah akan mencintai kalian. Barang siapa yang mau dapat cintanya Allah, ikuti Nabi Muhammad. Besok hari kiamat masuk di dalam syafaatnya Rasulullah. Ngikut bareng bersama Nabi Muhammad. Ya, tempuh di dunia jalannya Nabi, besok di akhirat jalan bareng sama Nabi Muhammad.
Wa amma di dunia jalannya setan, ya besok di akhirat tempuh jalannya setan deh, bareng sama setan. Tapi kalau di dunia di jalannya Nabi dia tempuh, besok bareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalan kita semuanya disampaikan laporannya kepada Allah, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap hari Senin dan setiap hari Kamis. Wah, ini malam Kamis. Amalan kita semuanya itu dilihat, ditonton, disampaikan laporannya kepada Allah. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluh. Nabi Muhammad kalau ngelihat amalan kita penuh dengan maksiat, penuh dengan dosa, terluka, sedih hatinya Rasulullah. Oh, kita enggak pantas untuk melukai, menodai, membuat sedih hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Nabi Muhammad datang kepada kita ngebawain agama yang lurus, membawakan hidayat ke jalan yang lurus. Orang yang berpaling, yang melanggar, mereka rugi. Barang siapa yang melanggar Nabi Muhammad SAW atau menempuh jalan selain jalannya Nabi, atau dia memakai ajaran selain ajarannya Nabi Muhammad, maka dia celaka, dia rugi, berakhir di neraka besok hari kiamat. Itu apabila ada akal yang mau berfikir, hati yang mau menyimak. Ayo balik kepada Allah, mendekat kepada Allah. Hei tukang maksiat, tobat dari maksiatmu. Hai pendosa, beristighfar dari dosamu. Wahai orang yang kurang dalam mentaati Allah, kejar kekuranganmu dan ketertinggalanmu. Tapi kalau hati udah distempel, disegel dengan segala kebobrokannya, maka siapa yang bisa nolong? Kalau dia nggak mau balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayo, ini harinya, musimnya. Buat orang yang mau taubat, buat orang yang mau balik, buat orang yang mau mendekat. Allah Ta'ala ngebuka pintu taubatnya. Jangan dibilang, Allah nggak menghukum saya maksiat, dibiarin aja. Sengaja diulur oleh Allah Ta'ala. Innallaha la yumlilul zalim hatta idza akhadhahu lam yuflidhu. Allah sengaja mengulur buat orang zalim hingga ketika datang waktunya, maka dia dijerat sekian ratus pasal. Dia nggak bisa berkelit lagi. Waliyadzubillahi min dzalik. Jangan kita putus tali kita dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuma gara-gara hal yang fana, gara-gara dunia yang fana, gara-gara ego kita, gara-gara bujukan setan, bujukan nafsu kita, gara-gara kesombongan kita, gara-gara maksiat yang kita tunggangi. Cari pahala dari Allah Ta'ala melalui amal soleh di momen-momen yang mulia ini agar kita beruntung dunia dan akhirat. Taubat kepada Allah. Kita lambat taubatnya kita. Kita menjanjikan diri kita taubat entar. Ya dzal kasal kam tuakhir taubatak min 'am ila 'am wa la yastadri bi 'amin yatikahu naqis aw tam. Wahai pemalas, sampai kapan kamu menunda taubatmu? Dari tahun ke tahun. Kita enggak tahu tahun ini bakal kita lengkapi atau kagak. Tahun ini ya kita bakal sampai hingga selesai atau putus di tengah jalan. Kita enggak sampai ke akhir daripada tahun ini atau meninggal di tengah jalan. Jangan kita menunda taubat kita tahun demi tahun, bulan demi bulan, hari demi hari. Umur kita dijarah, umur kita dirampok, umur kita hilang begitu aja. Dirampok umur kita, jam kita, waktu kita, menit kita, nafas kita, hari kita. Ini enggak taunya udah 19 hari Ramadan. Dia tinggal sepertiganya lagi. Besok malam 20. Ya Allah, asal kabul insyaallah. Besok malam 20 kita hataman di sini. Hataman malam 20. Ya Allah, 10 hari terakhir bakal masuk di depan mata kita mulai besok. Masa muda kita udah lewat. Sebagian orang masa tanggungnya udah lewat. Ada lagi yang masa sepuhnya juga, masa tuanya udah lewat. Nah terus masa apa sekarang? Masa nunggu, penantian nunggu dijemput, nunggu dicabut. Ya Allah, kita enggak perbaharui taubat kita kepada Allah. Wala kita bangkit, wala kita bersungguh-sungguh dalam beramal saleh. Taubatlah dengan sebenar-benarnya taubat kepada Allah. Semangat dalam beramal saleh. Hingga kita bisa masuk di dalam gerbongnya Nabi Muhammad. Minta maaf kepada Allah, minta rahmatnya Allah, minta ampunannya Allah.
di musim-musim kayak begini. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha. Allah Ta'ala di momen-momen yang semacam ini anugerah Allah Ta'ala berhembus demikian kuatnya. Kejar, cari momen-momen yang agung tersebut. Cari momen-momen tersebut. Siang, malam, saat hatam Quran, saat tarawih, menjelang buka puasa, akhirul lail, saat tahajud. Ramadan semuanya saat-saat ijabah, saat dikabulkannya doa. Ayo gunakan kesempatan kita yang cuma sebentaran ini. Alhamdulillah, insyaallah kita kebagian dari apa yang diturunkan di majelisnya Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Di majelis yang mulia tersebut, anugerah yang Allah Ta'ala turunkan, ampunan yang Allah Ta'ala berikan, dan kita enggak terharamkan insyaallah daripada kebaikan yang dituang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nas'alullah yukrimna bima akramhum yu'tina ma a'tahum wa yahabu lana ma yahab lahum. Amin ya rabbal alamin. Ala yalla bi nadhra min al-'ain rahimah كل ما به من أمراض سقيمة. لا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة. يا صا لا تجزع وتجهر وسلم للمقادير كي تحمد وتجار. لا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض صابر وشاكر. ألا يلا تكن فايز وظافر. ألا يلا ومن أهل السرايا. ألا يلا رجال الله من كل ذي قلب منور مصفى من جميع دنس طيب مطهر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سكينة. دنيا حوادثها كثيرة وعيشتها حقيرة ومدتها قصيرة. لا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سكينة. سوى الأعمى البصيرة عديم لو كان يعقل كان أفكار. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سكيمة. تفكر في فناها. ألا يلا بنظرة عناها. ألا يلا بقلة بنظرة غناها. ألا يلا بنظرة ثم توبى لمن منها تحذر وطلقها وفي طاعة الرحمن شما. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض ألا يا عين جودي بدمع منك سائل على ذاك الحبيب الذي قد كان نازل. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سكيمة. معانا في المغابي وأمسى سفر راحل وأمسى القلب والبال من بعد الدار. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سكيمة. حسبي الله لا يلا بنظرة الأمر لله ألا يلا بنظرة ولا يبقى سوى الله. ألا يلا بنظرة على بشر جادت سائب رحمة البر وهياهم بروح ربي وبشر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة
تداوي كل ما به من أمراض سقيمة بها سادتنا وشيوخ العارفون وأهلنا وأحباب قلبي نازلون ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة ومن هم في سرائر فؤادي قاتنون بساحة تربها من زكي المسك أعطى ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة منازل خير سادة ألا يا الله بنظرة الناس قادة ألا يا الله بنظرة حبتهم سعادة ألا يا الله بنظرة يا بخت من زارهم بصدق واندر إليهم معتني كل مطلوب تيسر ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة. أحسنتم، أحسن الله إلينا وإليكم، تقبل منا ومنكم. نسأل الله يكرمنا بما أكرمهم، يعطينا ما أعطاهم. الأولياء الصالحين يهب لنا ما وهبه لهم، ولا يحرمنا ربي بركة شهر ولا بركة يوم ولا بركة ساعة، يقسم لي ولكم ولأولادنا وأصحابنا وأحبابنا من تعلق بنا في كل خير أنزله في هذا الشهر، في كل مدد أنزله، في كل سر أنزله في هذا الشهر. نقاسم المتقين في تقواهم والصادقين في صدقهم والعارفين في معرفتهم والمحبين في محبتهم، وأهل الولاية في ولايتهم، وأهل الإنابة في إنابتهم، أهل الحضور في حضورهم، وأهل الخشوع في خشوعهم، أهل الإقبال في إقبالهم. لا يحرمنا ربي بركة ولي ولا بركة صالح ولا بركة عارف. نسألك ما جمعنا في هذا الوقت الشريف، يتقبل ما عملنا، يبارك في القليل من العمل الصالح، يجعل ثوابه جم، جزاؤه جم، مدده جم، لا يؤاخذنا بما اكتسبنا من المعاصي والسيئات والذنوب والمخالفات. الله يبدل السيئات حسنات بمحض فضله وجوده. نسأل الله كما وفقنا لختم كتابه العزيز يرزقنا العمل بما فيه والوقوف على أسراره وأنواره والاطلاع على معانيه، يرزقنا تلاوتها آناء الليل وأطراف النهار، يجعل شاهد لنا لا شاهد علينا، حجة لنا لا حجة علينا، يرزقنا حفظه حفظ حقه، يرزقنا الأدب مع القرآن مع سيد ولدي عدنان، يحفظنا وإياكم ومن نحب ومن حضر هذا الجمع الشريف أو شاهد أو سمع، يحفظنا إياهم جميعا من الشيطان وأعماله، ولا يجعل له علينا سلطان. الله يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعد تفرقا معصوما، لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقي ولا محروما، لا مأزور ولا مأثوما، لا يفرق بيننا وبين حبيبنا محمد، لا في الدنيا ولا في البرزخ ولا في الآخرة، لا في قول ولا في فعل ولا في عمل ولا في نية. يجعل هذه الليلة من أبرك الليالي، أسعدها علي وعليكم وعلى أولادنا وأهلينا وإخواننا وأصحابنا ومن تعلق بنا من إخواننا الحيين والميتين الحاضرين الغائبين، تعد بركتها على قلوبنا وعلى أجسامنا وعلى جوارحنا وعلى أولادنا وإخواننا وأصحابنا وعلى المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات، كل يقسم في خيرها سرها وبركتها. الله لا يخلف من هذه الليلة عن مغفرة أحد. الله يجعلنا وإياكم ومن نحب من المقبولين في هذا الشهر، من العايدين الفائزين، يعيده ربي علي وعليكم على من نحب، سنين بعد سنين وعوام بعد عوام، على ما يحب ويرضاه ذو الجلال والإكرام، عودة وعودات جم تعود علينا بوجوه بيض وقلوب منيرة منيبة مخبتة خاشعة، توبة صادقة، قوة نشاط في طاعة الله. والدينا الله يتقبل من محسنهم، تجاوز عن مسيئهم، ويقسم لهم بأوفر حظ من ثواب هذه الليلة وخيرها وسرها ومددها، يسكنهم بحبوح جنته، ويجعل مستقر أرواحهم في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. الله يتقبل جميع ما دعوناه ويحقق لنا جميع ما رجوناه، يبلغ كل منا مناه من رضاه على هذه النية وإلى حضرة النبي
محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.